YouTube-канал Алимы Шамильского района представляет. ТӀабраниясе бицараб хӀадис буго, Абу НугӀаймицанги. РакӀ гурхӀи, гьеб тавбу букӀина. Мисалалъе, астагъфируллагьин абураб рагӀи абичӀониги, ракӀ гурхӀи бугин чиясул гьаб абураб мекъаб жоялда, гьебги тавбу букӀин абулеб. Гьеб, «والتائب من الذنب كمن لا ذنب له» абу. Жинца тавба гьабурав чи мунагьалдаса тавба гьабичӀев гӀадин лъугьин рес бугелдасун, гьагъадин вацӀцӀалъи гьабула мунагьалдаса. Гьалдаса нилъее цо гьадин жо бичӀчӀулзинги. Мисалалъе, нилъее бокьун буго Аллагьасе руссине, гьаб мунагьал тавбу гьаризе. Нилъеда рекӀелъ букӀин ккола, гьаб гьабун араб мунагьалдаса ракӀ бухӀи, гьаб рекӀел бухӀи букӀин ккола рекӀелъ. Гьаб рекӀел бухӀи гьечӀонани, асан абураб, астагъфируллагь, астагъфируллагь, астагъфируллагь абун, кӀалъалеб бацӀцӀи буго, ракӀалда цо батӀа пикраби руго, ккеккине руго ракӀ ва сверулеб. Гьелъ пайда гьабула. Гьелъ пайда гьабула. Доб салаталъе батӀалъиго гьечӀо. Салат буго кинисеб битӀани къабулаб жо. Гъафлаталда битӀаниги буго салат къабулаб. Аварагас битӀуса, «اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد» абулеб гьаб салатха кинисеб битӀани къабулаб буго. Амма тавбуялъе гьедин букӀуна. Тавбуялъе къваригӀуна гьадаб рекӀелъ букӀине ракӀ бухӀи, гьабун араб мунагь ракӀ бухӀи, гьеб рекӀелъ букӀин ккола. Нилъеца цинги, дов шаригӀат букӀа, тӀадаб буго, астагъфируллагь абулеб заманалда нилъер цо рекӀелъ дагьаб бухӀи букӀин ккола гьаб мунагьалда. Гьеб жо къваригӀунани.